Naging matrayumpo yu ginibong Heritage Walk and Tree Planting Activity nya na Project Susog kaso nagtalikod na Domingo, Agosto 6, sa Sitio Pocoy, Barangay Salvacion, Buhi, Camarines Sur. 225 tree seedling ning acacia, nara ag barayong na idinunar ni Roel Capistrano ag itinaneman nyading grupo ning mga hobenes ning Buinun sa paanan mismo nya na Bukid Asog sa nasabi nang barangay. Apuera sa Project Susog, nagtuwang man sa nasabi nang importanteng aktibidad ana grupong Alpha Kappa Rho Fraternity, si Club Buhi Incorporated, Salvacion Barangay Council sa liderato man ni Kapitana Delia Cervantes, Sangguniang Kabataan Chairperson Mary France Laborte, dating Vice Mayor Omar Mercurio, ag dating Mayor Margie Moran Aguinillo. Usad na ordinansa a pinagproponer ni Konsehal Maria Bella Zantua Nonato sa Sangguniang Bayan o Buhi kaso nakaaging Lunes, Agosto 7, na agko katuyuhan na marugangan ning dagdag na insentibo ana mga barangay volunteer workers sa 38 barangay nyading satun na banwaan na Buhi, Camarines Sur. Kin ading nasabi nang ley maipasar ag maaprubaran, makakaresibi ning insentibo ana mga barangay volunteer workers bago mag-abot ana Christmas Day kada taon. Segun sa proponidong ley, ana barangay health workers makakaresibi ning 6,000 de pesos, tig 5,000 de pesos man ana mga barangay nutrition scholars ag daycare workers, mantang 3,000 de pesos man para sa mga barangay tanod. Irinifer man tulos ni Vice Mayor Joffred Balagot ana nasabi nang proponidong ordinansa sa SB Committee on Ordinances sa liderato man ni Konsehal Raul Libardo para sa magkakanigong aksyon iproseso. Usad na ektaryang lote a idinunar nya na pamilya ni Trini Dautil Watkins sa Buhi High School para sa extension campus nyadi sa Barangay Monte Calvario, Buhi, Camarines Sur. Si Watkins na nakaistar na nguan sa Savannah, Georgia, mantang nagibakasyon didi sa banwaan na Buhi, naipasilidad ana uhuy na niyang humanitarian goal sa mga hobenes, ag nipasalamat iya sa Diyos ta narealisar na ading sa kanyang proyekto. Nin huli nyadi, nagiako na ning enrollees ana Buhi High School para sa mga Grade 7 Junior High School na nagpoon kaso Agosto 5 asta Agosto 27 para makausig adi sa pagbukas ning eskwela sa mga pampublikong eskwelahan sa Agosto 29 presenteng taon. Ading karahayang buut ni Trini, dakung bagay sa mga taga Monte Calvario ag mga pagraraning barangay, arug nya na Igbak ag San Rafael, ta bawas na sa pampliti ag indi na sira magbaklay papunta sa Buhi High School main campus sa Barangay Lourdes. Apuera pa nyadi, nagdonar pa si Trini ning mga science equipment sa Saint Bridget School bilang pagremreman sa sakanyang alma mater school, ag didi niya nabisto a sakanyang suud na si Joshua Bible Watkins, na usad na donor nyadtong Lauyay Center nya na Christian Children's Fund o mas bantog bilang CCF kaso taong 1979. Ana bilog na istorya ni Trini ag a sakanyang pamilya na nakabase na sa Estados Unidos, mababasa didi sa Buhi Magazine. Tulo na naman na maustik na estudyanteng Buhinun a nagraduar sa kolehiyo na natawan ning award ag onra bilang magna cum laude ag cum laude. Si Rose Anly Camasis na nagraduar ning magna cum laude sa kursong Bachelor of Science in International Tourism sa Our Lady of Fatima University, Metro Manila, kaso Hulyo 11, 2023. Si Rose Anly na taga Barangay Labawon, agi ni Reynon Atanante Camasis ag Virgin Pareja Camasis. Sa nguan adto na sira nakaistar sa Valenzuela, Metro Manila. si Mary Chris Siguenza Natsor, na nagraduar man bilang magna cum laude sa kursong Bachelor of Secondary Education, major in English sa San Jose Community College, Malilipot, Albay, kaso Hulyo 23, 2023. Si Mary Chris na taga Barangay Iraya, agi ning usad na paraoma na si Roberto Mallanes ag IPMR chieftain na si Jermelin Siguenza Natsor. Si Sofia Barameda Horlador na nagraduar cum laude sa kursong Bachelor of Science in Nutrition sa University of the Philippines, Los Baños, kaso Agosto 5, 2023. Si Sofia ipinabundag sa Barangay Santa Elena, alagad nakaistar na nguan sa Barangay Lourdes, agi ni Orly Horlador ag Grace Barameda Horlador. Sa presente, nagipreparar na si Sofia para sa padagos ning pag-eskwela sa medisina ag sa nakatalaan na licensure examination for nutritionist. Ana bilog na istorya niyading tulong maustik na buinun, mababasa ninyo sa Buhi Magazine Facebook page.